Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, hnub no kuv coj peb mus saib thaj chaw uas muaj muaj tsov peb xwm cav nyob rau ntawm peb lub zos uas muaj xauj ntawm no yom. Hnub no kuv tuaj mus txiav taws tab sis mas kuv xav mus ntsib ib zaug seb thaj chaw zoo cas lawv pheej cav cav thiab tab sis hnub no kuv tuaj txog ces kuv thaij rau peb saib yom. Thaj chaw ntawd mas lawv tias muaj tsov tab sis kuv saib thaj chaw ntawd na nws yog tib thaj chaw du du xwb. Xws nws twb tsis muaj pob zeb pob tsuas tab sis mas cas cov tsov ho yuav los nyob. Xws li kuv xav tsam kuv lub siab mas cov tsov no nws los nyob, los ua ntawm qhov chaw no nws los nyob ua si xwb na yom. Nws los nyob ua si xwb ces thaum txog caij mus tsev pw ces nws rov qab mus tias nws ib qhov chaw nyob rau sab puag nraud yog ib lub qab tsuas loj heev yom. Ces niaj hnub niaj hnub tuaj ua si nyob rau ib ncig ntawm no mas tej chaw no mas du lug xwb, nws tsov laig ntawm no yog kuv lub zoov kiag na. Es kuv coj peb mus saib thaj chaw uas tus tsov no na, seb nws yuav txaus ntshai npaum li cas na. Peb mus na. Tej no mas lawv muab luaj nyab tas mas du lug xwb na. Tab sis cov tsov nyob rau ntawm uas qhov uas tiaj zog ntawd na, uas mus ntxeev sab nraud ces fab na, sab ntawm qhov tiaj zog ntawd txaus ntshai kawg li na. Cia kuv nkaum nyob no thaij seb chim tsov puas los na. Ntawm no muaj ib txoj ntoo tuab tuab es kuv tuaj txoj ntoo no thaij rau ntawd seb ib chim tsov puas los na. Yog tsov los no ces kuv pais kuv tsag ceev li ceev xwb na. Muaj tsov tiag, muaj tsov tiag. Khiav, cia li txaus ntshai dhau lawm. Tsoom phooj ywg, txaus ntshai kawg li na. Kuv khiav qhov puag nram los puag pem no, tab sis kuv tseem yuav khiav ntxiv thiab. Tam sim no kuv ib leeg xwb tsis tau luag li lawm. Txaus ntshai kawg, kuv khiav qhov puag nrad los keem nyob tod kuv yuav mus tod mus tsev na. Txaus ntshai kawg li. Tam sim no ntshe kuv tsis kwv khaub tawg li lawm, kuv mus tsev xwb yeej tsis tau luag kiag li lawm na. Kuv khiav loj npaum no yeej txaus ntshai kawg li na. Thov ntxiv ntau, peb saib no xwb tsoom phooj ywg. Tam sim no kuv yuav ceev li ceev mus tsev tau lawm yeej tsis tau luag kiag li lawm. Ib leeg xwb. Nyob zoo nej, yog nej saib pom no thov pab like pab nias, like đăng ký cho kuv. Ua tsaug ntau ib tsoom phooj ywg nej los saib.